Mālō muʻa e laumālie pea mo e lelei ʻa e Tonga hono kotoa pē. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Ko e Vunivalu, ka ko ʻImanuela ia ʻiate kitautolu. Tapu ki he fānau pea mo e makapuna ʻa houʻeiki, pea mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pea mo e haʻa fakaʻalunga ʻo Tonga. Pea ki he Hasola pea mo e Vūlangi ʻoku ke meʻa mai he paenga ni. ʻOku ou fie pukepuke e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu e talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ki he laumālie hono kotoa pē ʻoku ke tuku ho taimi, ka ke meʻa mai ke ta kaungā kau fakataha ʻi he ako ki he folofola ʻa e ʻEiki he houa ni. Kimuʻa pē muʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau, Samson Lolo, ke kātaki ʻo taki muʻa ʻi he lotu. Lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi. ʻUhinga pē ko e meʻaʻofa māʻolunga ʻoku ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki haʻa tangata ko e mānava ʻo e moʻui. Tāpuekina foki pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluope. Fanongo ki he ako hoʻo folofola ʻEiki, ko ʻemau lotu ia tuku ke hoko eni ko e maama. Tali ʻemau lotu ʻEiki pea ke mole ʻemau tōnounou. Mau kole eni he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ko e lotu lelei kuo kamataʻi ʻaki ʻa e ako folofola kuo fakahoko he houa ko eni. Tau ō mai foki he uike ko eni ko e lēsoni foki eni hono ua. Pea ko e kaveinga lēsoni hono ua ʻoku pehē ngaahi fakaʻilonga ʻo e anga fakaʻotua. Ngaahi fakaʻilonga ʻo e anga fakaʻotua. Veesi tefito ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, huluhulu he tohi ko ē ʻa Sione vahe 11, veesi 25 pea mo hono veesi 26. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. ʻOku ke tui ki ai? Mālie e fakakaukau e talanoa ko eni pea ʻoku ou tui ʻe toki lave mai ki ai e ongo tangata he konga ki loto ʻo ʻetau lēsoni, he ʻikai ke u toe fuʻu loko lave ki ai. Ka ko e fepōtalanoaʻaki eni ʻa Sīsū pea mo Maʻata. ʻE toki lave mai e ongo tangata ʻi he talanoa ko ia ʻo Lāsalosi pea ko e meʻa mai ʻa e kau taukei folofola. Pea ʻoku mālie e anga ia e fakakaukau. Pea ʻe toki hanga he ongo tangata ʻo veteki mai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ʻanai ange ʻi he konga ki loto ʻo ʻetau lēsoni. Ka ko e talateu ko ē ʻetau lēsoni he uike ni, ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito ʻa e Tohi Tapu, ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo taʻengata, ʻoku taha pē ia pea mo e Tamai. ʻOku ʻikai ke fekau, pea ʻikai fakatupu. Ko Sīsū ʻa e tokotaha naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē mei he fakatupu. Pea fakamoʻoni kiate kitautolu ʻia Sione vahe ʻuluaki pea mo hono veesi ʻuluaki ki he tolu, ko e naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola, ko e ʻOtua ʻa Folofola. Pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola. Ko e fakakaukau ia e talanoa ko eni, pea naʻe hoko ʻa e Folofola ia ʻo kakano. ʻA eni ko ē pea neongo naʻe haʻu ʻa Sīsū ia ʻo ne hoko ko e ʻo tangata, ʻo ʻai e sino ʻo e tangata totonu, ka naʻe ʻikai ke mavahe pea meiate ia ia ʻa e fakakaukau pe ko hono ʻulungaanga ʻOtua. Pea naʻe mahuʻingaʻia ʻa Sione he moʻoniʻi fakakaukau ko eni, ʻo ne fakamatala ki he ngaahi mana naʻe fakahoko ʻe Sīsū. Naʻe meʻangāueʻaki ʻe Sīsū ke tuhu ki hono ʻOtua. Naʻe ʻikai folofola ʻaki pē ʻe Sīsū ʻa e ngaahi meʻa fakahā, ke fakahā ai hono ʻulungaanga fakaʻotua, ka naʻe poupou ia heʻene ngaahi lea, pea mo ʻene ngaahi ngāue foki. Ko e lēsoni ko ē ʻa e uike ni, te tau sio ki he ngaahi fakaʻilonga lalahi ʻe tolu ʻo hono ʻOtua ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku fakaʻohovale, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko, ʻo ʻikai tui ʻa e kakai ia ki he mana aʻusia hono mahuʻinga. Ko e niʻihi, ko e taimi ko ē ʻoku fanongo ai ki heni, tafoki ʻaupito pē kinautolu ia meia Sīsū. Ki he niʻihi, ko e taimi ko ē ʻoku nau fanongo ai ko ē ki he ngaahi mana mo e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku hoko ai ko e meʻa ia ke toe fakautuutu ange ʻenau tui mo e taʻeʻilo kia Sīsū. Faʻahinga e niʻihi ʻoku nau pehē, kuo taimi ke tāmateʻi ʻa Sīsū ia. Kae fakafetaʻi, he ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻilo, ʻoku nau fanongo ki he ngaahi fakakaukau ko eni, pea ʻoku nau taimi, pea ʻoku nau tui ko Sīsū ko e Mīsaia ia. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni e uike ni, te tau sio ai ki he ngaahi ʻulungaanga ko ia pea mo e fakakaukau ʻa e ʻulungaanga, pe ko e fakaʻilonga ʻo e anga fakaʻotua ʻa Kalaisi. Tau haʻu mai muʻa ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, kaveinga ko ia ʻaho ʻuluaki ʻoku pehē, ko hono fafanga ʻo e toko 5000. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau, talanoa mai ange ki he fafanga ʻo e toko 5000, pea mo ʻene fenāpasi, pea mo e talanoa ʻa Mōsese ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻAupito ʻEletā, pea he faingamālie ko eni ʻoku maʻu, ʻuhinga atu ai pē he fakatapu ke ʻosi kamata ʻaki. ʻOku ou tui ko e talanoa ko eni hono fafanga e toko 5000. Kakai, ʻoku lēkooti pē foki kakai tangata. Nata, ka ko e fānau, kakai fefine kātoa e fuʻu kakai ko eni. Ko e ofi eni ki he kātoanga e Laka Atu, ē. Ko ʻena tatau ko ē pea mo e ʻomi ko ē ʻe Mōsese e fānau ʻIsileli, ko e kātoanga foki e Laka Atu. Ko ʻoku kamata ko ʻena kātoanga e Laka Atu, pea ne hanga ʻomi ai kinautolu ko eni ko ē pea mei ʻIsipite. ʻIkai foki ke ngata ai, talanoa ʻalu hake ena ʻa Sīsū ki he moʻunga. Ko Mōsese, naʻa ne ʻalu hake ki he moʻunga, Moʻunga Sainai, ē? Ko e talanoa ko eni naʻe hoko he moʻunga ia ʻa Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, ko e fononga ko ē ʻa e fānau ko ē ʻa ʻIsileli he toafa, naʻe ʻahiʻahiʻi kinautolu ai. Ko fē ha meʻakai, naʻa nau lau, ko fē ha meʻakai te tau kai pea mei fē, ē? ʻAhiʻahiʻi ʻe Sīsū ʻa Filipe, tohi ko ena ʻa Sione vahe 6, he talanoa tatau pē ko eni. Ko fē ha meʻakai ke fafanga ʻaki e kakai ko eni, ē? ʻIkai ke ngata ai, ko e foʻi mā ʻe nima pea mo e mataʻi ika ʻe ua. Ē? Ko e mana eni naʻe fakahoko ʻe Sīsū ko eni ʻi he moʻunga ko eni. Ko e mā ko ē naʻe fafanga ʻaki ko ē ʻe he ʻOtua ko eni ko ē ʻi he toafa. Ko e mana lahi, ko e mā lahi. He ko e neongo ko e taipe mā ko ē naʻe fafanga ʻaki ʻe Sīsū, ka naʻe liuliunga ia. Ē? Liuliunga ia e mā ko eni ʻo fafanga ʻaki e fuʻu toko, tau pehē pē tautolu ki he toko 10,000. ʻA ia ko e mana ko ē pea mo e mana ʻa Sīsū lahi faufaua. ʻIkai ke ngata ai. Ka naʻe toe kato ʻe 12. Ē? Ko e Fuakava Motuʻa ʻenau fononga ko ē ʻa Mōsese, ko e matakali eni ʻe 12 ʻenau haʻu ko eni ko ē pea mei ʻIsipite. ʻIkai ke ngata ai ko e palōfita ko eni ko ē hangē ʻa Mōsese, ʻene tataki e fānau ʻa ʻIsileli, pea lea leva e kakai, talanoa ʻi he Teutalōnome vahe 18 veesi 15, ē? Hangē ʻenau fanongo ko eni ko ē ki he, ʻenau mamata ki he mana ʻa Sīsū, ko e talanoa eni ko ē ʻa Mōsese ko eni ki he palōfita ʻe hoko mai ʻia Teutalōnome. Sai, ʻoku ou tui ko ʻene, ki he tatau, faitatau ko eni ʻa e ongo talanoa ni mo e ʻa e mana ʻa Sīsū naʻe fai. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻomai ʻa e lēsoni ko eni kiate kitautolu. Hangē ko hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato feau e fiemaʻu fakaesino. Pea mo e fiemaʻu fakalaumālie ko eni ʻa e kakai. Tatau ko eni ʻa Mōsese naʻa ne ngāue hangē ha mitieta, tuʻu he vahaʻa ko eni e kakai, pea mo e ʻOtua. Hoko mai ʻa Sīsū ko e fakamoʻoni ia ko ia eni kuo hoko mai, ē? ʻI he Fuakava Foʻou, he talanoa ko eni kuo hiki ko eni ʻe Sione. ʻIkai ke ngata ai, ko e mā ko eni pea mei, naʻe fafanga ko ē ʻe Mōsese, ʻoku ʻikai ko ha mā ko e foaki mai mei langi, ē? ʻEkisoto vahe 16 ia. Ko e foaki ʻe he, pehē ʻe Sīsū, ko e foaki mai ʻe he Tamai. Haʻu ʻa Sīsū hoko ia, ko e mā ia ʻo e moʻui, ko e mā moʻoni eni kuo hoko mai ʻa Sīsū ia. ʻIkai ke ngata ai foki, ʻoku ne toe hanga mai fakakaukau ko eni, ko e setting ko ē ʻo e feituʻu. Feituʻu pakukā eni, ʻi he toafa, feituʻu ko eni naʻa nau ʻi ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai ai. Ka ʻoku malava ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, tataki ʻe Mōsese e fānau hangē ha tauhi sipi. Ne tataki e fānau ʻa ʻIsileli. Fatongia tauhi sipi lelei. Ko Sīsū, ko e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Ne hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato eni ko ia e tauhi sipi lelei. ʻEne hanga tataki, ʻene hanga tokangaʻi, pea mo ʻene hanga tokonaki ʻenau ngaahi fiemaʻu. Pea ko e mana ko eni ʻoku ne hanga ʻomai ʻa e fakaʻilonga ʻo e mālohi pea mo e mafai fakaʻotua ko eni ko ē ʻo Sīsū naʻa ne maʻu. ʻEne hanga ko eni ʻo fafanga e fuʻu toko 5000 tangata ko eni ʻaki e mā pea mo e mataʻi ika ko eni. ʻOku ou tui ko e lēsoni. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, toafa pakukā ʻoku tau ʻi ai ʻetau moʻui. ʻOku ne hanga ʻomai ʻa e fakamanatu ko eni. ʻOku malava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fafanga feau kitautolu fakasino, ʻa e mahulu atu ʻene feau fakalaumālie. Mahalo ko e fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomi ai, konga ʻuluaki. Mālie, mālie hono fakafehokotaki ʻa e talanoa pea mo e fakakaukau, Faifekau. Kātaki pē muʻa ʻEletā Tasimenia, ka ke kiʻi talanoa mai ange ki he fakakaukau ko Kalaisi, ko e mā ia ʻo e moʻui. Mālō ʻaupito ʻEletā. Te u kiʻi fakalavelave atu ki he fehuʻi kuo ʻomi ʻoku. ʻA ia ko e fehuʻi, ko e, ʻa e fakakaukau ko Kalaisi, ko e mā ʻo e moʻui. Ē? ʻA ia ko Kalaisi, ko e mā ʻo e moʻui. ʻOku ou tui naʻe lave mai e faifekau ki he mana ko ē, e fafanga ko ē toko 5000. Ka ʻoku hā pē ʻi he lēkooti, naʻe ofi ʻa e kātoanga e Laka Atu, ki he taimi ko ē naʻe hoko ai e mana ko ē ʻo e fafanga e toko 5000. Ē? Ka ko e laka atu, ko e fakamanatu eni ʻo e fakamoʻui, pe ko e fakahaofi, pe ko e fakatauʻatāinaʻi ʻo ʻIsileli pea mei ʻIsipite. Pea naʻe ʻi ai ʻa e lami feilaulau ʻi he laka atu. Naʻe ʻi ai ʻa e lami feilaulau, ko e lami ko eni ʻoku ne fetongi tuʻunga ia ʻa e foha lahi, pe ko e foha tangata kotoa pē, naʻe tonu ke mate. Pea ko ia ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ʻo ʻomi ʻa e fakatātā ofi ʻaupito ʻaupito, fekauʻaki pea mo e pekia ko ē ʻa Kalaisi he kolosi. ʻI he pekia ko ē ʻa Kalaisi he kolosi, naʻe hoko ai ʻa Sīsū ko e lami feilaulau ia maʻa kitautolu angahala. Pea naʻa ne fetongi tuʻunga ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku lave ki ai ʻa e palōfita ʻĪsaia, vahe 53, veesi 4 ki he 6. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻa ne toʻo kiate ia ʻetau ngaahi vaivai. Naʻa ne fua ʻetau ngaahi mamahi. Naʻa ne fakavolu ʻetau hia. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau hia. Naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau angahala. ʻI hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. ʻA ia ko e ngaahi tautea kātoa ko eni, ko e tuha ia ʻo kitaua angahala. Ka naʻe hoko ʻa Sīsū ia ko e fetongi tuʻunga, ko e lami feilaulau maʻa kitautolu. Pea naʻe fua ai ʻe he sino māʻoniʻoni ʻo Kalaisi ʻa e faingataʻa ko eni maʻa kitautolu. ʻA ia ʻoku toe lave ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Pita ʻi he 1 Pita vahe 2 veesi 24, ʻoku pehē hono fakalea, ʻa ia naʻa ne fua tokotaha pē ʻi hono sino ʻoʻona ʻetau ngaahi hia ki he ʻakau, koeʻuhi ke tau tauʻatāina mei he angahala, pea ke tau moʻui ki he māʻoniʻoni. Talamai naʻa ne fua tokotaha pē ʻi hono sino pē ʻoʻona ʻa ʻetau ngaahi hia ki he ʻakau. ʻOku ou fie toe fakafoki kitautolu ki he talanoa ko ē naʻe vahevahe ʻe he faifekau, fekauʻaki pea mo hono fafanga ko ē ʻo e toko 5000. ʻAki e foʻi mā ʻe nima, pea mo e mataʻi ika ʻe ua. ʻOku fakaofo eni ia. Naʻe ʻohovale, pea naʻe ofoofo e kakai ai. Ka naʻe hanga he mana ko eni ʻo fakahoʻata ʻa e fakaʻilonga ʻo e anga fakaʻotua naʻe hā meia Kalaisi. Pea naʻe ʻi ai ʻa e fakakaukau ko eni, ko ia ʻa e mā ʻo e moʻui. Ko Kalaisi ʻa e mā ʻo e moʻui. Pea ko ʻene feilaulau ko ia naʻe fai he kolosi, naʻa ne hanga ai ʻo fakamoʻoniʻi ʻene folofola naʻe lēkooti he ʻaposetolo ʻia Sione vahe 6, veesi 32. He ko ia ʻa e mā ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ʻo foaki ʻa e moʻui ki māmani. Pea ʻi he veesi 35 naʻa ne fakamahino ai, fakapapauʻi ai, pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko au, ko e mā ʻo e moʻui. Fakatokangaʻi ange, ko e mā ʻo e moʻui, ʻoku ʻalu hifo ia mei he langi. Naʻe lave ki ai ʻa e ʻaposetolo, ʻoku ʻalu hifo ia mei he langi. Ko e feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi, ʻoku ne ʻomi ʻa e faingamālie maʻa kitautolu, maʻa koe pea mo au, ke ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻO kapau te tau tali ʻa ʻene feilaulau, pea tau tali ko ia ʻa e mā ʻo e moʻui. Mālō ʻEletā. Mālie lahi, mālie lahi ʻEletā e fakakaukau ʻoku ʻomi ke fai hono tali ʻaki e kiʻi fehuʻi ʻoatu he houa ni. Tau hoko mai ki he ʻaho hoko ko ē ko ʻetau lēsoni mo hono kaveinga, tā ko e moʻoni ko e palōfita ʻa e tangata ni. Tā ko e moʻoni ko e palōfita ʻa e tangata ni. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau Samson Lolo. Talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻa e kakai felāveʻi pea mo e mana ʻa Sīsū, pea mo e feinga ʻa Kalaisi ke fakatonutonu ʻa ʻenau fakakaukau, pea ko e hā nai ha lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Ko e fakakaukau eni ko ē ʻa kinautolu eni, ʻi he veesi 14, vahe 6 Sione. Pea ʻi he mamata ʻe he kau tangata ko ia ki he mana kuo fai ʻe Sīsū, naʻa nau pehē, tā ko e moʻoni ko eni ʻa e palōfita, naʻe pehē ʻe haʻu ki māmani. Pea kuo ʻilo ʻe Sīsū te nau haʻu ʻo puke fakamālohi ia ke fakanofo ia ko e tuʻi, naʻa ne toe ʻalu tokotaha pē ki he moʻunga. Pea hangē ne nau fakakaukau, pea ʻi he veesi 26 leva ki he 36, hanga leva ʻe Sīsū ʻo ne hanga leva ʻo akonakina kinautolu pe ko e fakatonutonu ʻenau maʻu hala ko eni, ē? Naʻe lave mai ki ai ko ē ʻEletā. Ko e fakakaukau, ko e lēsoni eni ʻoku tau ako mei ai ʻoku fetoʻo mai pē eni, ē? ʻI he veesi 26. Pea lea ange ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te mou kumi au koeʻuhi ko hoʻomou mamata ki he ngaahi mana, ka ko e meʻa ʻi hoʻomou kai he ngaahi foʻi mā pea mākona. Ko ʻenau muimui ko ē, ʻoku ʻikai ko ʻenau muimui ʻanautolu ia ai ko e ʻuhinga ko Sīsū mo e mana ko ē naʻa ne fai. Ko e ʻuhinga pē ke feau ʻenau fiemaʻu ʻa kinautolu ia. Ē? Physical benefit. ʻA ia ko e lēsoni ʻoku ne ʻomai ko ē kiate kitautolu ia. Moʻoni pē ia. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻoku ne feau ʻe ia ʻetau ngaahi fiemaʻu ko eni. ʻOku ne tokanga ki heʻetau ngaahi fiemaʻu ko eni. Ka ʻoku ne ʻomai leva, puli ʻiate kinautolu ʻa e ʻuhinga fakalaumālie ia meiate kinautolu. He ko e ʻuhinga e taumuʻa e haʻu ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ke feau fakalaumālie. Ko e fokoutua māʻolunga taha pe kovi taha, ʻa e fokoutua fakalaumālie. Ē? ʻA ia ʻe malava leva ke hoko ʻetau kumi kia Sīsū, naʻa nau kumi nautolu kia Sīsū ʻi he ʻuhinga hala. ʻE lava leva ʻe he hala ʻenau ʻuhinga, ke hala ai, pea ko e mamaha ai pē ʻenau tui. ʻE lava ke tau pehē ko e fakangalingali. Pea leva, ʻe mole leva e taumuʻa ia ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa Sīsū pea mo ʻene misiona. ʻIkai ke ngata ai, hanga ʻe Sīsū ʻo fakatonutonu pea ne hanga leva ʻo tuhu ki he meʻakai taʻengata. ʻOku ʻikai ko e kiʻi meʻakai fakaʻaho. He te tau kai pē kitautolu, te tau toe fiekaia, te tau kai pē kitautolu, te tau toe fiekaia pē kitautolu. Ke toʻo ʻenau fakakaukau pea mei he mā fakamatelie ki he mā fakalaumālie. Pea ko e meʻakai ko eni ia, ko e meʻakai moʻoni ko eni. Ē? Pea ko e meʻakai ko eni he veesi 27. He veesi 27 ia. ʻOua ʻe ngāue ki he meʻakai ʻoku ʻauha, ka ki he meʻakai ʻoku tolonga ki he moʻui taʻengata. ʻA ia ʻe foaki ʻe he Foha ʻo e tangata kiate kimoutolu, he kuo fakaʻilonga ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Pea ko e hā nai e meʻakai ko eni, ko e hā e founga te tau maʻu e meʻakai ko eni? Ke tau hanga, hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai heni ke tau prioritize ʻetau tupu fakalaumālie ʻi he meʻa fakaemāmani. Fakatātā ko eni, ē? Heʻikai tau lava tautolu ʻo tōmui ki heʻetau ngāue. Tatau ai pē ko e fā hengihengi pe ko e nima, te tau maʻu ʻe kitautolu ia. Tālunga mo e kiʻi foʻi ʻaho ʻe taha, pe ko e hā e houa lotu. Malava ia ke tau tōmui kitautolu ia. ʻAho ʻe nima ē. ʻA ia leva ʻoku ne hanga ke shift, ke toʻo ʻetau fakakaukau pea mei heni. Ko e mā fakamatelie eni ia. Te tau maʻu pē, te tau toe fiekaia pē kitautolu. Ke toʻo ʻetau fakakaukau mei he maʻu hala ko eni. Naʻe lave ki ai ʻEletā ia, te lave au ki ai. Ko e mā ia ʻo e moʻui. Ē, ko e ultimate, ko e source ia, ko e mā ia ʻo e moʻui, haʻu pē pea meiate ia. ʻIkai ke ngata ai, toe hanga ʻe Sīsū ʻo toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻenau ʻamanaki ko ē kiate ia. Nau fakakaukau ko ʻenau hanga ʻenautolu ko e tuʻi ia. Ko e maʻu hala eni. Mahalo pē ko ʻetau haʻu kia Sīsū eni ke fokotuʻu kinautolu ke fakafoki fakapolitikale. Pe ko e Mīsaia fakapolitikale. Ka ko e misiona ʻa Sīsū fakalaumālie, ke ʻomai e moʻui taʻengata kiate kinautolu. Pea ko eni, ʻi he veesi 29, talaange ʻenautolu ia, pe ko e hā hanau ngāue te nau fai. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e ngāue pē eni ke mou fai eni. Pea talaange ʻe Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, ko eni ʻa e ngāue ki he ʻOtua, ko ia ke mou tui kiate ia kuo ne fekau. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ia. Ko e moʻui taʻengata ko e foʻi meʻaʻofa ia. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ia ki ha tuʻunga fakapolitikale. Moʻoni pē te tau maʻu ʻe tautolu e ngaahi mafai pea mo e ngaahi lakanga fakalakalaka ʻi he māmani ko eni, kae ʻoua naʻa ngalo e meʻa ko eni. Ko e lēvolo eni ʻoku ou talanoa mei ai ko ē Sione. ʻOku tau tui nai? Pea ko e ngāue pē eni ke tau fai ko e tui. ʻOku ui leva kitautolu ki he moʻui taʻengata, ko e ngāue pē ke fai ko hoʻo tui. Naʻa nau hanga ʻo fehuʻi, ko e hā e meʻa te mau fai ke mau fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua? Pea talaange leva ʻe Sīsū, ko ʻene tali ia, mou tui kiate ia ko ē naʻa ne hanga ʻo fekau au. Ko e fakatonutonu eni ko e maʻu hala ko eni ʻatautolu. ʻOku ou tui pē ʻoku toe repeat pē meʻa tatau he ngaahi ʻaho ni. Ko e hā nai e taumuʻa ʻo ʻetau muimui kia Sīsū? Mahalo pē ke feau e ngaahi fiemaʻu fakamatelie, moʻoni ʻoku ne lava feau. Kae ʻoua naʻa puli ai. He ko e meʻa naʻe puli ʻiate kinautolu, ko e mana ko eni, ko e hā ʻene ʻuhinga fakalaumālie loloto. ʻOku ou tui ko e fehuʻi pē kiate kitautolu. Tau ʻalu pē kitautolu ki he lotu heʻene faingamālie. ʻEne taimi pē ko e faingataʻa. Ko e faingamālie pē ʻoku tau kiʻi holomui. ʻOua naʻa tau faingataʻaʻia ke feau ʻetau fiemaʻu fakamatelie. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni ia ʻoku tau ako ai, naʻe maʻu he kakai ko eni. Pea ʻoku tau malava ke tau toe hū mai mo kitautolu foki. Mālō. Mālie lahi, mālie lahi e tali Faifekau, mālō e tali lelei e fehuʻi. Kātaki pē muʻa ʻEletā, ʻi he fakatalanoa mai. Ko e hā nai ha founga ke ʻoua te tau hanganoa ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fakataimi pea puli ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakalaumālie? Mālō ʻaupito ʻEletā. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e konga lahi ena ʻe fakamaʻalaʻala mai he faifekau ʻanenai. ʻA e fiemaʻu ke tonu ʻa ʻetau sio ko ē kia Sīsū, ke tonu. Ke tau fiemaʻu ke tau hanga mahinoʻi fakalaumālie ʻa ʻene ngāue ko ē ʻoku fai, ē? Tala mai he fehuʻi, ko e hā ha founga? Ha founga ʻe malava te tau hanga, ʻa e founga ke ʻoua te tau hanganoa ai ʻi he ngaahi meʻa fakataimi, kae puli ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie meiate kitautolu, ē? ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ou fakakaukau ki ai he taimi ni, ko e founga pē ʻe lava ai ke ʻoua naʻa tau hanganoa he ngaahi meʻa fakataimi, ko e fiemaʻu pē ke tau fakapapauʻi mo mahinoʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻoni fakafolofola fekauʻaki pea mo Sīsū. ʻO fekauʻaki pea mo Sīsū. Mo e taumuʻa ʻo ʻetau ngāue. Taimi pē te tau mahuʻingaʻia ai, ʻe makatuʻunga mei ai ʻa e ʻikai ke tau veiveiua. Pea ʻe makatuʻunga mei ai ʻa e ʻikai ke tau taʻetui. He taimi ko ē te tau hanga ʻo mahinoʻi, te tau maʻu ʻa e tui ʻoku tuʻu maʻu mo ha tui ʻoku mālohi. Pea ʻi he taimi ko ē te tau maʻu ʻa e tui ʻoku tau maʻu ko ē ʻoku mālohi, pea ʻe hā leva ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi moʻui, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku fakalaumālie. ʻA ia ʻe hā leva ia ʻi heʻetau lea, ʻe hā ʻi heʻetau sio, mo e anga ʻetau ngaahi fakakaukau, ʻa ia ʻoku tau hanga ʻo fakamāuʻi ʻaki, mo tau maʻuhala ʻi he ngāue naʻe fai, mo e mana naʻe fai ʻe Sīsū kia kitautolu. ʻI he talanoa ko eni ʻoku tau talanoa ai. ʻOku ou hanga pē ʻo ʻomi ʻa e kiʻi fakatātā ko eni ʻe ʻEletā, ʻo fekauʻaki pea mo e fiemaʻu ko ē ke tatau ko ē ʻetau fakakaukau ki he ngāue ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū. ʻA e fiemaʻu ko ē ke tau, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻetau hanga mahinoʻi ʻa e moʻoni, mo ʻetau falala, mo ʻetau tui kia Sīsū. ʻI he ngaahi uike ko ē kuo maliu atu, naʻa mou lave pē foki ʻetau ʻevangeliō ko ē naʻe fakahoko. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e talaloto ʻa e taha ʻo e kau tangata naʻe fou he vai ʻo e papitaiso. Naʻe pehē he tamaioʻeiki ko eni, ko e uike tāpuaki eni ki ai ʻene fanongo ʻi he folofola naʻe fakaofo ki ai. Ka naʻe ʻikai ke ngata pē ai, naʻe lave e tamaioʻeiki ko eni ki he polokalama ko ē naʻe fakahoko ʻi he ʻevangeliō, mei he ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu ki he ʻaho fakaʻosi. Pehē e tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne hanga ʻo, naʻe nofo ʻo fifili, ʻo fakakaukauʻi pe naʻe anga fēfē ʻene hokohoko lelei ʻa e ngaahi polokalama, mo e hokohoko lelei pē ʻo aʻu ki he ouau ʻo e papi, ʻo aʻu ki he hili ʻa e papi. Mei he ʻaho ʻuluaki, ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa e papi. ʻEne fakakaukau, ʻoku ne hū mai ki he Saione, maau pē meʻa kotoa. ʻOku maʻa e falelotu, ʻoku maau e ʻapisiasi, ʻoku maau e kau hiva. Pōpoaki, fakalaumālie ʻa e faifekau, fakaofo. Ko e polokalama ki he palepale, ki he holo, ʻa e maʻu meʻatokoni. ʻA e ngaahi ouau mo e ngaahi polokalama kotoa pē. Talanoa e tamaioʻeiki, he fakaofo, ʻene sio, ʻikai ke ʻi ai ha fepakipaki mei he ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu ki he ʻosi. ʻIkai ke ne fakatokangaʻi ha palopalema ʻe taha ai. ʻEletā, ko e ʻuhinga ʻeku taki mai ko ē ko ha polepole. Ko Kalaisi ia naʻe ikuna ai. Ko e kiʻi fakakaukau ko ē ʻoku ou ʻomi. Teuteu ko ē ʻo e ʻevangeliō. Teuteu ko ē ʻevangeliō. ʻUhinga foki ko e fehuʻi naʻe ʻomai, ko e hā ha meʻa, ha founga ʻe lava ke tau taʻofi ʻaki ʻetau hanganoa he ngaahi meʻa taimi. Ka ke ʻoua ʻe puli e ngaahi meʻa fau. Teuteu ko ē ʻevangeliō. Naʻe ʻi ai e polokalama lotu mo e ʻaukai ʻa e siasi. ʻI he fakapapauʻi ʻe he kau taki ʻo e siasi, ʻa e tokotaha ke fai ki ai ʻa e kumi. ʻA e tokotaha ke ne foaki ʻa e mālohi. ʻA e tokotaha ʻe fai ai ʻa e ikuna ʻi he taumuʻa ngāue naʻe fakahoko. Koeʻuhi ke talaki ʻa e pōpoaki ʻo e ongoongolelei mo fakamoʻui ha laumālie. Pea ʻoku ou tui neongo ko e ʻū potungāue naʻe kehekehe, ʻo hangē ko e fakakaukau ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻI ai e ngaahi potungāue kehekehe. Ka ko e taimi ko ē naʻa nau fai ai e ngāue, naʻe lotua. Pea naʻe taumuʻa taha ʻa e taha kotoa pē he ngaahi potungāue. Naʻe ʻikai ha taha ʻe fakafoʻituitui. Ngalingali naʻa ko ha sanitungoa, ka naʻe ikuna Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe lava ai ʻo fakatokangaʻi ʻa e hokohoko lelei ʻa e ngaahi polokalama, he naʻe taha e fakakaukau. Naʻe fai hono lotua, pea ko e taha kotoa pē naʻe taumuʻa ki he fakamoʻui ʻo ha laumālie. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi sio ko ia, naʻe ʻikai ke maʻu faingamālie ai e fili ia. Naʻe ʻikai ke maʻu faingamālie e fili ia ke ne toe kaihaʻasi e taimi, ke tau toe tokanga ki he fanga kiʻi meʻa ʻo e taimi. Pea ʻoku ou tui ko e founga pē ke taʻofi ai. Ko e founga pē ke taʻofi ai, ko ʻetau hanga pē ʻo fakapapauʻi, ko hai ʻa Kalaisi. Ko hai e ʻOtua. Ke lava ke tau tuʻu maʻu ʻi ha meʻa pē te tau fai. Ka ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke toe hū mai ʻa Sētane, ke ne hanga ʻo toe toʻo, ʻo toʻo hotau taimi, ke tau hanganoa he ngaahi meʻa mōʻosi ʻo taimi. Ko ia pē ʻEletā, mālō. Kaveinga e lēsoni he ʻaho ko eni ʻoku pehē, ko hono fakamoʻui ʻo e tangata kui. ʻOku vaeua e fakakaukau ko eni ki he konga lalahi ʻe ua, pea ko e ʻi he ʻaho ni pea mo e ʻaho hoko. Kae talanoa pē muʻa tangataʻeiki faifekau ki he ʻuhinga naʻe pehē ai ʻe he kau ākonga ʻoku kui ʻa e tangata ni, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Ko e fehuʻi ko eni ko ē naʻe fakahoko ʻe he kau ākonga he vahe 9 ko ē ʻa Sione, ko e veesi hono 2. Pea fehuʻi ʻe heʻene kau ākonga kiate ia ʻo pehē, Lāpai, ko hai naʻe fai angahala, ʻa e tangata ni, pe ko ʻene mātuʻa, naʻe fanauʻi kui ai ia? Fakatokangaʻi naʻe ʻikai ke haʻu e kui kia Sīsū. Ko ʻenau fononga atu ko eni ʻo mamata Sīsū ki he kui. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi kui naʻa nau lele mai kia Sīsū ʻo kole tokoni, ko e kui ko eni ʻoku kehe, ko e mamata ʻa Sīsū kiate ia. ʻA ia ko e faʻahinga tui eni ia ʻi he kuonga ko eni, ko e maʻu eni mei he Fuakava Motuʻa, ko ʻenau fakakaukau, ʻo nau kei pului mai ai pē. Ko ha taha kuo hoko ha faingataʻa, fakahā hake pē hangē ko Siope, ē? Ka ʻi he Fuakava Motuʻa ko e, ʻoku kei maʻu mai ai eni, ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ki ha taha, ha kovi ʻoku hoko ki ha taha, pe ko ha faingataʻaʻia, palopalema, mamahi. Ko e kovi naʻa ne fai, pe ko e kovi ʻene ongo mātuʻa. Ē? ʻE lau ia ʻEkisoto vahe 20 veesi 5, Ua Ngaahi Tuʻi vahe 5 veesi 15 ki he 27. Ka ko e anga ʻene tui, pea naʻe kei maʻu ai, pea naʻe makatuʻunga pehē ʻa e fehuʻi ia ko eni ʻa e kau ākonga. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakatonutonu eni ʻi he veesi pē ko ē hono 3. Pea talaange ʻe Sīsū, naʻe ʻikai fai angahala e tangata ni, pe ko ʻene mātuʻa. Ka ko e meʻa ke fakahā ʻiate ia ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua. Ē, ko e meʻa eni ia ke hā ai e māfimafi, ē, pea ke fakafetaʻia ai ʻa e ʻOtua, ē. Ko e fakatonutonu ko ē ʻa e ʻOtua. Sai, pea naʻa ne hanga ia ʻo fai ʻa e mana ko eni kehe. Naʻe ʻalu ki he kelekele, fanga fakatapu, ne ʻo ia ʻumea ʻo ʻai vali hono mata, pea ne talaange leva ke ʻalu kaukau ʻi he vaitafe ko eni ko Sailoame. Hanga leva kinautolu ia ʻo fakatotolo, ē? Hanga nautolu ʻo fakatotoloʻi ʻa e ngāue ko eni naʻe fai ko eni ʻe Sīsū ko eni. Sai, ʻoku talamai pē ko e hā e lēsoni te tau ako pea mei ai, he fakakaukau ko eni, he maʻuhala ko eni. Ne hanga fakatonutonu eni, maʻuhala ko eni. Ko e mamahi pea mo e faingataʻaʻia pea mo e palopalema kotoa pē, is not always a result of sin. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e meʻa he angahala kotoa pē. Ko e fakatupunga he angahala. Sai. Neongo ʻoku ʻi ai pē niʻihi hangē ko eni, ko e talangataʻa ko eni ki he kau toketā, ke tau fokoutua he suka. ʻOku tau utu ʻa ia naʻa tau tō. Ka ʻoku ʻikai ko e faingataʻa kotoa pē, ko e lēsoni ia ʻoku ne ako mai kia tautolu. ʻOku ʻikai ko ha nunuʻa ia ʻo ha faihala ke tau tukuakiʻi ai ha taha. ʻUhinga ko tautolu ko e meʻa pē, taimi pē ʻoku tau sio ki ha kovi, mo ha meʻa ʻoku hoko ki ha taha, ʻo, meʻa naʻe pehē. Manatuʻi naʻe kei hoko pē hono tukuakiʻi e ngaahi kaumeʻa ko ena ʻa Siope kia Siope. Sai. Ko e meʻa eni ʻe taha ko e lēsoni mahuʻinga eni. Malava ke hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ho palopalema pe ko e hā ʻa e faʻahinga palopalema lahi pe siʻi pe mamahi ʻoku ke fekuki ai, ke ne ngāueʻaki ia ko ha taumuʻa ʻoku toe māʻolunga ange, ke hā ai hono māfimafi. ʻO kapau he ʻikai ke tau loto foʻi, ʻo hangē pē ko Siope. ʻIkai ke ngata ai, liliu ʻetau fakakaukau, anga ʻetau fakakaukau, faʻahinga perspective ʻoku maʻu ʻe he faʻahinga ʻo e tangata. Ē? Fokasi e kau ākonga ia ʻi he cause and blame. Tupuʻanga, pea mo hono tukuakiʻi. Hanga ʻe Sīsū ʻo toʻo ʻenau fakakaukau mei ai. Feingaʻi ke liliu ʻenau fakakaukau mei he mafai, mo e malava, mo e lavameʻa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻi he faʻahinga tuʻunga ko ia. Taimi lahi ʻoku tau sio pē ki he palopalema. Tau ʻeke ko hai naʻa ne hanga fakahoko ia. Tau hanga ʻeke ko hai naʻa ne tupunga mei he hā. Ka ʻikai ke tau hanga tautolu ʻeke eni. Why? Naʻa kuo hanga he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki eni, ke ne fai ha mana, ke ne hanga fakatupunga, fakatupulaki ai ʻa ʻeku tui. ʻE lava nai he ʻOtua ʻo fai ha meʻa ʻi he meʻa ko eni. Ko e talangofua pea mo e tui ko eni ko ē ʻa e tangata kui ko eni. Talangofua pea mo e tui ko eni ʻa e tangata kui ko eni, naʻe fakahoko naʻa ne muimui pē ai, ʻo hoko ai e mana ko eni. ʻO hoko ai e mana ko eni kiate ia, kapau naʻe ʻikai ke talangofua, he ʻikai ke hoko e mana ko eni. Ko e kui fakalaumālie, ko e fokoutua lahi taha pe kovi taha ia ʻa e fokoutua fakalaumālie. He ʻoku malava he kau toketā ke ne hanga Faitoʻo e fokoutua fakaesino, ka ʻoku ʻikai ke nau lava faitoʻo e fokoutua fakalaumālie. Pea ko eni ia ʻoku malava ai he ʻOtua. Naʻa ʻoku tau kui fakalaumālie hangē ko e kau ākonga. Ne fakamanatu kiate kitautolu, ko Sīsū, ko e maama ia ʻo māmani. Pea ko e maama ʻo māmani, talaange ʻe Sīsū, ko ʻeku ʻi heni, ko au ko e maama ʻo māmani. Pea ko e mana ko eni, ko e ngaahi ko ia, te ne lava fai ʻa hono fakaʻaʻake. Fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko ē. Tautolu ʻoku tau fai fakamaau vave maʻu pē, kae ʻikai ke tau manavaʻofa. Hanga ʻe Sīsū ʻo sifi, ʻo toʻo eni, fakamāuʻi ʻa kitautolu ia, kae ʻikai ke tau laki hanga tautolu fai ha angaʻofa. Tau lele atu ʻo sio ki he kau homeless ʻenau penipeni, tau laki hanga tautolu fai fakamaau. Fakamāuʻi kinautolu he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, kae ʻikai ke tau laki muʻomuʻa ʻa ʻetau ʻofa. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ke toʻo e faʻahinga mindset ko ē ʻoku tau maʻu ʻi he tukuakiʻi pea mo e fai fakamaau, ka tau hoko ko ha kakai ʻoku ʻaloʻofa, ʻoku angaʻofa. Ke tau falala ki he ʻOtua, pea mo ʻene palani mo ʻene fokotuʻutuʻu. Mahalo ko ia pē. Mālō, mālō e tali e fehuʻi Faifekau. Kātaki muʻa Tasimenia. Talanoa mai ange ki he fakamāʻopoʻopo ʻa e kau taki lotu ki he fakamoʻui Sāpate ʻa e ʻEiki, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻA ia ke u lavelave atu fekauʻaki pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻa e kau taulaʻeiki, ʻa e kau taki lotu ki he fakamoʻui Sāpate ʻa e ʻEiki. ʻA ia, naʻe lave mai e faifekau fekauʻaki pea mo e fakamoʻui ko ia, fakaʻā ko ia e kui. Pea ko ʻeku fakakaukau pē eni pe ko e fakamāʻopoʻopo ena ʻa e kau taki lotu ʻi he foʻi fakamoʻui ko ia, ʻi he foʻi fakaʻā ko ia. Naʻe pehē ʻe he kau taki lotu, ko Sīsū, naʻe ʻikai ke haʻu ia mei he ʻOtua. Ko e tokotaha eni ia naʻe maumau Sāpate, pe ko e tangata naʻe angahala. Pea kapau te tau sio ki he talanoa ko ia, e mana ko ia he veʻe anovai ʻo Peteseta. Fekauʻaki pea mo e tangata pipiki. Ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ai, naʻe loto e kakai ke nau hanga ʻo tāmateʻi ʻa Sīsū. Ko ʻenau fakaʻamu ia. Nau fiemaʻu nautolu ke nau tāmateʻi ʻa Sīsū. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ki he fakamoʻui Sāpate ko ē ʻa Sīsū, fekauʻaki pea mo e tangata pipiki. Ka ʻoku ou nofo fakakaukau, ʻoku ou ʻosi, ʻoku ou tangutu pea u fakaʻuta ange ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e fakakaukau ʻa e kau taki lotu, kae ʻumaʻā ʻa e kakai he taimi ko ia. Ko ʻenau tala, ʻoku ʻikai ko e haʻu mei he ʻOtua, ko e tangata angahala, pea ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, naʻa nau fekumi, naʻa nau fiemaʻu ke nau hanga ʻo tāmateʻi. Ko e fakakaukau ena ʻiate kinautolu. Ka ʻoku ou nofo fakakaukau mo fehuʻi, ke u hanga ʻo ʻomi kiate au he ʻaho ni. ʻOku fēfē ʻa kitautolu e kau taki? Ko e hā ʻetau fakamāʻopoʻopo? ʻOku fēfē anga ʻetau fakahoko fatongia ʻatautolu? ʻOku fēfē anga ʻetau fakahoko fatongia? ʻOku fēfē anga ʻetau fai tuʻutuʻuni? ʻOku hā he tohi ko ia ʻa Sione vahe 5, veesi 14. Ko e konga eni, ʻa e taimi ko ē naʻe toe feʻiloaki ai ʻa Sīsū pea mo e tangata pipiki he falelotu lahi. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e fakakaukau kiate au, hangehangē naʻe vivili, pe naʻe toe fakaʻamu pē ʻa e tangata ke toe feʻiloaki mo e tokotaha naʻa ne fakamoʻui ia. Pea ko e feituʻu ko ē naʻe kumi ki ai naʻe mahuʻinga kiate au. Naʻe toe foki pē ia ʻo kumi ki he falelotu lahi ʻo na feʻiloaki ai pea mo Kalaisi. ʻOku ne hanga ia ʻo ʻomi ʻa e lēsoni kiate au. Ko e fakakaukau ko ē naʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻe he kau taki, naʻe ʻi ai ʻa e loto ʻoku fakapō. Naʻe ʻi ai e loto ʻoku nau fiemaʻu ke nau hanga ʻo tāmateʻi pe fakapoongi ʻa Sīsū. Ko e loto ko ē naʻe maʻu he tangata naʻe fakamoʻui pe ko e tangata pipiki, talamai naʻe toe foki. Naʻe toe foki ia ki he falelotu lahi. Naʻa na toe fetaulaki naua pea mo Sīsū. Ka ko ʻeku fakakaukau ē, ʻEletā kae ʻumaʻā e kau ako lēsoni. Ko ʻeku fakakaukau ʻoku ou fakaʻamu ange pē ʻe hoko ʻetau ngaahi Saione, ʻe hoko ʻa Ngalutuku ko Palataisi. Ko ha feituʻu ia ke kumi mai ki ai ʻa e kakai ke nau feʻiloaki ai pea mo Kalaisi. Kae ʻoua naʻa hoko ʻa Saione, ʻoua naʻa hoko ʻa Ngalutuku ko Palataisi ko ha feituʻu ia ke tau teu fakapō pē, teuaki fakapō pē he taimi kotoa. ʻOku ou tui pē ʻEletā, ko e kiʻi fakakaukau pē ia, kuo hanga ʻo ʻomi, mo ha kiʻi lēsoni nounou, maʻa kitautolu he houa ko eni. Mālō. Fakatauange pē ʻoku ʻikai ke hoko hotau ngaahi Saione ko ha feituʻu ʻoku tau teuaki ke fai ha fakapō ai. Kae tuku pē muʻa ke hoko hotau ngaahi Saione ko ha feituʻu ia ke ō mai e kakai, ʻa kinautolu ʻoku fokoutua fakalaumālie, ʻe lava ke nau feʻiloaki ai pea mo hotau Mīsaia ʻoku tau talanoa ki ai he houa ni. Mālie lahi e fakakaukau. Tau hoko atu ki he ʻaho hoko ʻetau lēsoni mo hono kaveinga, ko hono fakamoʻui ʻo e tangata kui, konga hono ua eni. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko e konga ʻuluaki ʻaho ko eni, ʻaho hoko eni, ko e konga hono ua. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau, talanoa mai ange ki he fakafehuʻia ʻe he kau taki ʻa e tangata kui, pea mo ʻene tali ki he ngaahi fehuʻi ni, pea mo e lēsoni ke tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito ʻEletā, ē. Te ke lau eni ʻi he vahe 9, veesi ko ia hono 17 ki he 34. Ko e fehuʻi ʻuluaki naʻa nau fehuʻi nautolu he veesi 15, ē? ʻUluaki fehuʻi naʻa nau fehuʻi nautolu he veesi 15. Pea fehuʻi foki ʻa e kau Fālesi kiate ia, pea naʻe fēfē hono fakaʻā ia, ē? Pea ne hanga leva ʻo fakamatala. Kamata eni he veesi 17, ko e toe fehuʻi eni ia, ē? Nau ʻeke ange nautolu ki ai, ko e hā haʻo lau ki he tangata ni? Lau kia Sīsū. Pea talaange he tangata ni he veesi 17, ko e palōfita ia, ē? ʻUhinga ke ha taha ia te ne lava fai e mafai ko eni, ka ko ha taha pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga mafai mavahe, ko e ivi mavahe pea mei ia, ke ne fai e mana ko eni. Toe fehuʻi hono tolu eni. Nau haʻu nautolu ki he ongo mātuʻa. ʻIkai ko homo foha eni? ʻIkai naʻe fanauʻi kui pē ia? Ke nau maʻu ha fakamoʻoni ke ʻoua ʻe tali ʻaki naʻe fakahoko e mana ko eni. Ko e tali ko ē ʻa e ongo mātuʻa naʻa na ilifia. Naʻa na talaange pē kinaua ka ko e ʻuhinga ko ʻena ilifia foki he naʻe ʻosi ʻalu e tuʻutuʻuni ia ko eni. Ka ʻi ai ha taha te ne tala ko Sīsū ko e Mīsaia, ʻe tuli ia pea mei he falelotu. ʻIkai ke toe tala, ʻikai ke toe tali ia ki ai, ē? ʻA ia ke ʻuhinga ke na hao ai, pea na talaange leva ʻe naua he veesi 23, ʻoku ne fuʻu lahi feʻunga pē ia. Mou ʻeke pē ki ai ke ne ʻoatu e tali, ē? Toe hanga leva nautolu ʻo fehuʻi, talaange leva ki ai he veesi 24. Na toe fakafetaʻi ki he ʻOtua, give glory to God, ē? ʻOku mau ʻilo ko e tangata ni ko e tangata angahala. ʻA ia ko e faʻahinga statement ko eni naʻe ngāueʻaki he kau Siu, ki ha taha ke ne tala e moʻoni. Ē? Ke ne tala e moʻoni, tala e moʻoni. Ka naʻa nau ngāueʻaki nautolu he kau Fālesi heni, naʻa nau ʻuhinga nautolu ai ke nau hanga ai ʻo manipulate, ke nau hanga ai ʻo liliu ai. Ke ʻoua ʻe tali ʻa e mafai ko eni ʻo Sīsū. Ko e tali ko ē ʻa e tangata ē, ko eni ʻoku fakaʻofoʻofa ʻene tali ko ē ʻa e tangata he veesi 25, ē? Naʻe ʻikai ke ne holomui ia. ʻIkai ke kau ia he kau fakafekiki fakateolosia ko eni, ē? Ka ne hanga pē ʻo tali ʻaki ʻene aʻusia. Tali pē ʻene aʻusia ko ē ʻaʻana ia, ʻene tali ko eni. ʻA ʻene talaange ia ko eni. Pe ko e angahala ia pe ʻikai ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo, naʻa ku kui pea kuo u ʻā. Ē? Ka ko e feinga pē eni naʻe ʻikai ke nau fiemālie e kau Fālesi. Ke nau maʻu pē ha kiʻi fehālaaki ʻi he talanoa ko eni ke fakaʻikaiʻi ai. Nau toe talaange ki ai. Nau toe fehuʻi ai. He veesi 26. Naʻe fēfē hono fakaʻā ko ē? Naʻe fehuʻi pē naʻa nau ʻuluaki ʻoange ko ē ki ai. Ē? Talaange he tangata ni, kuo u ʻosi tala atu kiate kimoutolu pea ʻikai ke mou fanongo moutolu ia. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku mou toe fiemaʻu ke mou fanongo ki ai? ʻOku mou loto moutolu ke mou hoko ko ʻene kau ākonga, he veesi 27. Kamata ke ʻita kinautolu. Ka ʻoku ne ʻomi ʻene tali naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni, ne maluʻi ʻa Sīsū mei heʻene aʻusia pē ko ē ʻaʻana. ʻIta e kau Fālesi heni. Ē? Nau talaange ki ai, ko hoʻo ākonga koe. Ko e ākonga mautolu ia ʻa Mōsese. ʻOku mau ʻilo mautolu ia, naʻe folofola e ʻOtua kia Mōsese. Ka ko e tangata ko eni, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo pe ko ʻene haʻu pea mei fē. Ē? Ko e ʻuhinga pē eni ke ʻoua ʻaupito te nau tali e meʻa ko eni naʻe fakahoko. Ke fakahoko ʻa Sīsū, ke fakatatau ia pea mo Mōsese. Ko e tali ko ē ʻa e tangata ko eni. Mani ē, ko e meʻa fakamanavahē eni. ʻOku ʻikai ke mou ʻilo ʻe moutolu ia pe ko e haʻu mei fē ʻa e tangata ni. Ka kuo ne hanga ia ʻo fakamoʻui. Ē? ʻA ia leva, kapau naʻe ʻikai ke haʻu pea mei he ʻOtua eni, he ʻikai te ne lava ia ʻo fai ha meʻa ʻe taha. Ē? Ko e fakaʻosi ko eni ko ē ʻa e fakafeangai ʻa e kau Fālesi. Naʻe fanauʻi pē koe ʻi he angahala. Pea ko eni kuo ke haʻu koe ʻo akoʻi kimautolu. Ē? Pea naʻa nau tuli nautolu e tokotaha ko eni. Ē? ʻA ia ʻoku nau toe humu pē nautolu, nau toe tō pē he meʻa ko ē naʻe ʻi ai e kau ākonga. Ko e angahala ʻa e tokotaha ni. Ko e ʻuhinga pē ko ia naʻa ne fai ʻe ko e kui ʻa e tokotaha ni. Ko e kui ʻa e tokotaha ni ko e ʻuhinga ko ʻene angahala naʻe fai. Sai. Lahi e ngaahi lēsoni te tau ako pea mei ai. Ē? Ko e meʻa ko eni ko e mālohi ʻo e meʻa ko ʻetau fakamoʻoni. Te te lava kita ʻo toe tala ʻete fakamoʻoni kapau kuo te aʻusia Sīsū. Hangē pē ko eni. ʻOku ne hanga ʻaki kitautolu. Kuo pau pē ke ʻi ai ʻetau personal encounter pea mo e ʻOtua. ʻIkai ke taʻeufi ko eni ʻa e tali ʻa e tokotaha ko eni. ʻIkai ke ngata ai. Ko e loto lahi ko eni neongo hono fakatangaʻi ʻe he kakai lotu. Ka naʻe ʻikai pē. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻUhinga ko ʻene aʻusia fakafoʻituitui ko ē ʻaʻana pea mo Sīsū. Pea ko e pole ia kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai nai haʻo aʻusia pea mo Sīsū? Ko e kui fakalaumālie, pea mo e kui fakasino. Mamahi ange. Pea fakaloloma e kui fakalaumālie ʻi he kui fakasino. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ko e hā nai e fakakaukau ko eni? ʻE lava heʻetau kui fakalaumālie mo ʻetau pōlepole fakalaumālie ke ne hanga ʻo fakakuihi kitautolu, pea ne hanga ai ʻo taʻofi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua naʻa ne ui koe pea ui au ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku fakamoʻoni ko ē heni. ʻIkai ke ngata ai, ko e tui pea mo e ilifia. He ilifia e ongo mātuʻa, he naʻa hanga ʻoange e tali totonu. Telia pē naʻa tuli kinaua pea mei hē. Taimi lahi ʻoku tau manavasiʻi, tau ilifia he vahevahe ʻa e aʻusia ko eni. Pea mo e moʻoni ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ne hanga ʻo ʻomi kiate koe pea mo au. ʻUhinga pē ʻoku teʻeki ke tau ʻi ai haʻatau aʻusia kitautolu pea mo e ʻOtua. Ko e ākonga moʻoni, nau tala foki nautolu ia, ko ʻenau ākonga nautolu ʻa Mōsese. ʻA nau kui kinautolu ia, ko Mōsese naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻoku mou tui moutolu, mou fakakaukau kia Mōsese. Mou kumi ai te mou maʻu e moʻui. Ka ko e tohi ʻa Mōsese, ko e tohi ia kiate au. Taimi lahi ʻoku ne hanga ʻo fakakuihi kitautolu pea mei he mana mo e ngāue ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakahoko. Mahalo pē ko e faʻahinga tukufakaholo. Tau tupu mai pē mei ai, ʻo ʻalu ai, pea ʻikai ke tau tali ʻe kitautolu ia, ko hai ʻa Sīsū. Te tau toki lava pē ʻo ʻilo ia, ʻi he mamata ʻaki e mata ʻo e tui. ʻOku ou tui mahalo ko e lēsoni pē ʻoku fetoʻo mai mei heni. Mālō. Mālō, mālō lahi ʻaupito tangataʻeiki faifekau e tali e fehuʻi. Kātaki pē muʻa ʻEletā, talanoa mai ange ki he fakamatalaʻi ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻa e fokoutua ko eni. Ko e ʻā pē, kae kui pē. Naʻe ʻikai ke sio e kau taki lotu ia ki he moʻui pe ko e ʻā ko ia e tangata kui. ʻA ia ko e ʻū meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai. ʻOku ʻikai ke nau sio ko ʻenau ngaahi mata fakalaumālie. Kapau naʻa nau sio ki he ngaahi mata fakalaumālie, naʻa nau ʻiloʻi, ne nau fakatokangaʻi ʻa e ʻā ko ia, mo e fakamoʻui ko ia ʻa e tangata kui. ʻA ia, ko e taimi ko ē, tā ko e taimi ko ia ʻoku ou lava leva, ʻi he fakakaukau ko ia ʻoku ou pehē, ki he kakai ko eni naʻe kau Fālesi mo e kau taki lotu. Ko e kakai ia ʻoku nau ʻā pē, ka ʻoku nau kui. ʻOku nau sio pē, ka ʻoku nau kui. ʻOku ou fie hanga ʻo ʻomi kitautolu ki he tohi ko ia 1 Kolinitō, vahe 1, veesi 26 ki he 29. 1 Kolinitō vahe 1, veesi 26 ki he 29, ʻoku pehē: ʻOku ʻikai ui ha tokolahi, ʻoku ʻikai ui ha tokolahi ʻo e poto fakakakano, pe tokolahi ʻi he mālohi, pe tokolahi ʻi he houʻeiki, ka ʻoku fili ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa vale ke fakamā ʻa e poto. ʻOku fili ʻa e ngaahi meʻa vaivai ʻo e māmani ke fakamā ʻa e mālohi, mo e kau lauvale ʻo e māmani, mo e meʻa kuo manuki, ke ʻoua naʻa vikiviki ha tokotaha ʻi hono ʻao. ʻEletā, ko e taimi lahi, ko ʻetau palopalema eni, ʻa eni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e foʻi palopalema lahi ia. ʻA e ʻā, ʻā pē, ka ʻoku kui pē ia. Koeʻuhi kuo tau ʻosi hanga tautolu ia ʻo fakatuʻutuʻunga ʻetau moʻui. Tau ʻosi hanga tautolu ʻo fakatuʻutuʻunga ʻetau moʻui. Pea ʻe neongo ʻa e lelei ha kiʻi tokotaha ʻoku masiva, pe ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo, ʻa ia ʻoku pehē ko ha tokotaha ko ha meʻavale, pe ko ha lauvale. ʻE neongo ʻene masiva, ʻene fai lelei, pea mo ʻene lelei ʻene tuʻunga fakalaumālie, te tau kei fakasio pē tautolu ha taha ʻoku mālohi, ha taha ʻoku koloaʻia, ha taha ʻoku ʻiloa. Ko e anga ia ʻetau moʻui. Ko e anga ia ʻetau sio. Kae kehe, ko e fakakaukau, ʻEletā, ʻoku ou hanga ʻo ʻomi ko ē ke apply ko ē kia tautolu ʻi hotau ngaahi ʻapisiasi, ngaahi feohiʻanga. ʻOku ou tui he taimi lahi, kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi fāmili ʻoku tau ʻilo ko ha kiʻi fāmili ʻoku ngali tukuhāusia, pe ko ha kiʻi fāmili ʻoku ngali feifeiavale. Ko e taimi lahi, ko ʻetau sio ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻoku tangutu ho tafaʻaki. ʻOku ʻikai ke te lava ʻe taua ia ʻo fakatokangaʻi ke te fakalea, pe ʻoange ha malimali ki he tokotaha ko ia. Pe ha talitali lelei ke te ʻoange ki he tokotaha ko ia. Hangē ʻoku ʻikai ke te hanga kita ʻo fakatokangaʻi. Pea ko e talanoa ia ʻo e ʻā ko ē kae kui. Pea ko e taimi ko ē, ʻoua pē ka ʻi ai ha taha, ko ha taha mālohi, ko ha taha ʻoku koloaʻia, ko ha taha ʻoku poto. ʻOua pē ka tangutu hifo ho tafaʻaki, ko e hangē pē ka te hanga ʻo hapai ʻa e tokotaha ko ia. ʻOku ou tui ko e ngaahi moʻoni ko eni, ko e ngaahi fakakaukau moʻoni eni ʻo ʻetau ʻā, ka ʻoku tau kui pē. ʻOku tau sio, ka ʻoku tau kui pē. ʻI heʻetau hanga ʻo fakatuʻutuʻunga pehē ʻetau moʻui, ka ʻikai ke tau sio ʻaki ʻa ʻetau mata fakalaumālie, ʻoku tatau pē. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo meʻangāueʻaki ʻa e vale ke fakamā ai ʻa e poto. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ʻo meʻangāueʻaki ʻa e vaivai ke fakamā ai ʻa e mālohi. Ke ʻoua naʻa vikiviki ha taha ʻi hono ʻao. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Ka hoko mai ki he ʻaho fakaʻosi ko ē ʻetau lēsoni mo hono kaveinga ʻoku pehē, ko e toetuʻu ʻa Lāsalosi. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau, talanoa mai ange ki he hangē ʻoku tōʻohi ʻa e ʻEiki kae ʻikai fakavave mai ʻo fakamoʻui ʻa Lāsalosi. He fakahoko ange ko ia ki ai ʻoku puke. Pea ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku tau ako mei heni? Mālō ʻaupito. Lau ko e tāpuaki ʻetau ako ko eni lēsoni, ē. ʻI he vahe 11 eni ko Sione. Taimi ko ē naʻe tala atu ai kia Sīsū. Pea ʻoku ou fanongo ʻa Sīsū he veesi 4. Pea ne pehē, ʻoku ʻikai ko e mahaki eni ke mate ai, ka ke ongoongolelei ʻa e ʻOtua, pea ke ongoongolelei ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia leva ko eni kuo ʻosi hanga pē eni ʻe Sīsū ia ʻo tala mai. ʻOku ʻikai ko ha mahaki eni ke mate ai. Pea manatuʻi pē naʻe talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ʻoku mohe. Talaange nautolu, tā ʻoku sai pē ke mohe, tuku ai pē ai ke mohe. Pea toki talanoa leva Sīsū kuo ne mate. Ko e meʻa eni ʻoku ou fie ʻomi eni ia ʻe au e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko e tuʻunga kotoa pē, pe ko e palopalema kotoa pē ia ʻoku tau lau, tau sio ki ai, pea tau hanga ʻo tukuakiʻi e meʻa naʻe hoko. ʻOku ou tui ko e lēsoni ʻoku tau ako mai ai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ke tau ʻilo tautolu e taumuʻa ʻa e ʻOtua, ko ʻene palani ʻana ki he meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Ka ʻoua naʻe lave ki ai ʻEletā ki he kui. Ka ke hā ai meʻa kotoa pē langilangi ko eni ʻo e ʻOtua. ʻA ia leva ʻoku tau ako mai eni, haʻu he lēsoni, ko au ko e tauhi sipi lelei, ko au ko e maama, ko au ko e mā ʻo māmani. ʻOku tau toe aʻu eni ki he ko au ko eni ʻe taha ʻa eni talanoa ki ai, ko au ko e toetuʻu, ko au mo e moʻui. Ē? ʻIkai ke ngata ai. Ke fakamālohiʻi e tui ko eni ko ē ʻa e kau ākonga. Ē? ʻI he fakakaukau ko eni. Ke tau ʻalu ki Siutea. Ē, neongo naʻe ʻikai ke nau fie ʻalu e kau ākonga ki ai, talaange, naʻa tau toki haʻu pē mei ai pea ʻoku kumi ko ē ke tolomakaʻi. Te tau toe ʻalu ki ai. Naʻe ʻuhinga eni ʻe Sīsū, ke nau ʻalu ki ai ko e ʻuhinga ke fakamālohiʻi ʻenau tui. Pea toki tala fakatotonu ʻe ia. Ka pea ʻoku ou fiefia ʻi he ʻikai te u ʻi ai koeʻuhi ko kimoutolu, koeʻuhi ke mou tui, ka tau ō ki ai. Ko e veesi 15 ia, ē? Sio ko e taumuʻa eni ʻa e ʻOtua ki he ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻoku tau ʻikai ke tau lava ʻo aʻusia. Ko e ʻuhinga ke fakahā hono mafimafi pea ke mou tui ai. ʻOku ou fiefia he ʻikai ke tau ʻi ai. Ka kuo mate ʻa Lāsalosi, ke tau ō ki ai ko e ʻuhinga ke tau tui ai. ʻOku ne akoʻi kitautolu ke tau falala ki he taimi ko ē naʻe ʻOtua. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko ha tōmui, ko e anga eni e fakalea, ngalingali ʻoku tōmui. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia ki he time, space and matter. Ko e ʻOtua ko e taimi. He ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia ki ha meʻa he ʻoku aoniu ia. ʻOku ʻikai pē ke ha meʻa ko e tōmui kiate ia. Meʻa kotoa pē ʻoku fai pē ʻene finangalo lelei mo e taimi ko ia. Ka ʻoku ne hanga fakamanatu kiate kitautolu, ko e taimi ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha taimi ʻe tōmui ki he ʻOtua. Tōmui ia ki he tangata, ʻoku ʻikai tōmui ia ki he ʻOtua. Ko e lēsoni ʻoku ne akoʻi kitautolu, ko e meʻa ʻoku ne akoʻi ke tau falala. Tau falala ki ai, tau maʻu nai ha tui. ʻUhinga he tau falala ko ē ki ai, ʻoku fiemaʻu. ʻAlu atu ia ko eni ʻo talaange, kuo ʻosi ʻaho fā ē. Talaange ko ē kia Maʻata. Talaange ʻe Maʻata kiate ia. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ke tui kiate au? Talaange ʻe Maʻata, ʻoku ou ʻilo ʻe toe tuʻu ia, kae toki toe tuʻu pē he ʻaho fakamui. Sio ange ko e tui eni ko ē ʻa e fuakava foʻou ē. Ko e mate ʻa e tangata ʻe toki tuʻu pē ia, ʻe toki toe tuʻu pē ia he ʻaho ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, ko au eni ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻOku ke tui nai ki ai? Ko e meʻa ia ʻoku tau ʻilo, ʻe toe tuʻu ia he ʻaho fakamui. Talaange ʻe Sīsū, ko au ia, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻA ia, ko e tui kia Sīsū, ʻoku mahuʻinga ʻuluaki ki heʻetau fiemaʻu fakahesino, ʻikai ke ngata ai, ki he moʻui taʻengata. ʻE ne ui ʻe Sīsū ʻa Maʻata, ke tui pē. ʻA ia leva ko e lēsoni eni, ko e taimi, ko Sīsū, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ko e tōmui kiate ia. Ko e mālohi mo e mafai ai, ʻi he moʻui pea mo e mate. Ē? Taimi ʻe niʻihi ʻoku tesiʻi ʻetau moʻui ʻo aʻu ki he tuʻunga kovi taha ʻo e moʻui ni, pe ko e tuʻunga faingataʻa taha pe fakailifia taha, ke hanga pē ʻOtua ia ʻo tesiʻi. ʻOku ʻikai ke fakatangata e ʻOtua ia ki ai. Ko e ʻOtua pē ke fakahā hono langilangi mo hono māfimafi. Ko Sīsū, ko ia ko e toetuʻu ia, pea mo e moʻui. Mahalo ko ia pē, ne fakaʻamu mai ke ʻi ai haʻatau vā feohi fakalaumālie pea mo ia. Kae lava ke tau ikuna. Mālō ʻaupito, Lin. Kātaki pē muʻa ʻEletā, talanoa mai ange ki he fokotuʻu ʻe Sīsū ʻa Lāsalosi mei he fonualoto, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻA ia ʻoku hoko atu he fakakaukau ko ena naʻe ʻomi ʻe he faifekau, ʻia Sione vahe 11, veesi 38 eni ki he veesi 44. Ē? ʻOku talamai ʻoku aʻu mai ki he taimi naʻe ongoʻi mafasia ai ʻa Sīsū. Talamai naʻe toʻetoʻe ai ʻa Sīsū ʻi hono loto. Pea ne ʻalu atu ai ki he fonualoto, talaange ʻe Sīsū ke nau toʻo e maka tāpuni ko ia e fonualoto. Pea hangē ko ē naʻe kamata. Pea hangē ko ē naʻe lave ko ē ki ai e faifekau ʻanenai, talaange ʻe Maʻata, kuo ʻosi eni e ʻaho ʻe fā kuo namu haʻahaʻa hūfanga he fakatapu ʻa e sino ia ʻo Lāsalosi, ē? Pea talaange ʻe Sīsū, ʻa ia naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, kapau te ke tui, te ke mamata ki he māfimafi ʻa e ʻOtua. Pea naʻe toʻo ai e maka ko ia tāpuni ʻo e fonualoto. Pea naʻe hanga hake ai e fofonga ʻo Sīsū ʻo ne pehē ki he Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi he ʻoku ke kei ongoʻi au. Pea mei ai naʻe maʻu ivi mālohi ai ʻa Sīsū pea ne lea lahi ai kia Lāsalosi, tuʻu mai. Pea talamai naʻe tuʻu mai ʻa Lāsalosi mei heʻene mate. Pea naʻe fakamoʻoni ʻaki ia naʻe haʻihaʻi hono nima mo hono vaʻe, pea naʻe haʻi ʻa e holoholo ʻi hono ʻulu, pea naʻe fekau ʻe Sīsū ke nau vetevete atu ia. Sai, ko e fehuʻi, ko e talamai, ke u fakamatala fekauʻaki mo hono fakamoʻui mai ʻo Lāsalosi. Pea ko e hā leva e lēsoni ʻoku ako ai? Talamai kimuʻa ko ē ke fai e fakamoʻui, naʻe ʻuluaki fekau ʻe Sīsū ke nau toʻo ʻa e maka tāpuni, ke nau tekaʻi ʻa e maka. Naʻe fekau ia ke ʻuluaki toʻo ʻa e maka, pea toki fai ʻa hono fakamoʻui. Ko e kiʻi fakakaukau ko ē ʻoku ou pukepuke he efiafi ni, ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ʻEletā. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi maka ʻoku ne hanga tāpuni hotau ngaahi loto ke fai hotau fakamoʻui. ʻI ai pē ngaahi maka, tau ngaahi maka fakafoʻituitui pē ʻatautolu. ʻA ia ko e meʻa ena ʻe fuofua fiemaʻu ke toʻo. Meʻa ena ʻe fuofua fiemaʻu ke fakaava. Ke toʻo ʻa e maka, kae lava ke aʻu mai ʻa e fakamoʻui kiate au, pea lava ke aʻu atu e fakamoʻui kiate koe. Ko ia pē kiʻi fakakaukau ki he fakamoʻui ʻo Lāsalosi. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻOku ou lau tāpuaki, fai hoʻomo vahevahe he houa ni, ʻoku ou lau tāpuaki. Pea ʻoku ou ako lahi pea mei he ngaahi vahevahe kuo mo fakahoko. Pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻetau lēsoni. Pea ʻoku talamonū atu kiate kimoua. Pea ʻoku hoko ko e tāpuaki ʻetau fevahevaheʻaki he houa ni. Lotu ʻe pea mo e fakaʻamu, ʻe hanga pē he ʻEiki ʻo tataki ʻa kitautolu. Tuku pē muʻa ke fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, hangē faingamālie ʻuluaki ki he tangataʻeiki faifekau, pea ka hili e fakamāʻopoʻopo ʻa e tangataʻeiki faifekau, pea fakamāʻopoʻopo mai koe ʻEletā Tasimenia Maka, pea ka hili ange pē ia, pea ke fai mai pē haʻatau lotu. Mālō. ʻIo, ʻaupito, ʻuluaki pē ʻoku sio ki he ngaahi talanoa ko eni. Ke toʻo meiate kitautolu e laumālie fakamaau. Ke tau sio ki he ngaahi palopalema ʻoku hoko ki he niʻihi. Kae tuku muʻa ke tau fakahoʻata atu ʻa e angaʻofa meiate kitautolu. ʻOku hanga he talanoa ko eni mo e ako e lēsoni ʻoku kiʻi ʻomai kitautolu, ke toʻo kitautolu mei heʻetau mumia ʻa Sīsū, ʻetau fakamamafa ʻi he ngaahi meʻa fakaesino, fakaemāmani, meʻa fakatangata pē ʻe temporary, ngata pē heni. Kae toʻo ʻetau vakai pē mei ai ki he meʻa fakalaumālie. Ko e meʻa ʻoku taʻengata. ʻOku ou tui leva, ʻoku ou tui ko e haʻu ʻa Sīsū ko eni ke liliu e ngaahi maʻuhala ko ia ʻoku tau maʻu. Ko e hā e ngaahi maʻuhala ʻoku tau kei maʻu ʻi he ʻaho ni? Ko e haʻu ʻa Sīsū ke moʻui, ke fakafoki fakalaumālie kitautolu, fakamoʻui fakalaumālie kitautolu. ʻOku ʻikai ʻaupito ko e faʻahinga palopalema fakapolitikale. ʻIkai ke ngata ai, uho e moʻoni naʻe haʻu mo Sīsū, tau tui nai. He ko eni e kī ki he moʻui taʻengata. ʻI heʻetau tui, pea ʻoku hoko leva e fanauʻi ʻetau talangofua kiate ia. Mahalo ko e fakakaukau pē ia. Mālō. ʻA ia ʻoku ou fēfoki pē ki heʻetau veesi lauloto, ʻA e konga ko ia ʻoku pehē, ko au, ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ke ne mate ia, ka ne mate ia, ʻe toe moʻui pē ia. ʻA ia ko Kalaisi, ko e toetuʻu ia mo e moʻui. Ko e tui kiate au, ʻoku ngāue fakataha ia pea mo e talangofua. He kapau ʻe mate ia, ʻe toe moʻui pē ia. ʻOku ou tui kapau ʻe aʻu ki ha taimi ʻoku tau mate pe te tau mālōlō he fonongaʻanga ko eni, ʻoku teʻeki ai ke ne foki mai. Meʻa pē ke tau manatuʻi, ko e ʻaho ko ē ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki, kuo pau pē ke tau toetuʻu. Kuo pau pē ke tau toetuʻu mai. Pea ʻoku ou fie fakafoki pē kitautolu ki he fakakaukau ko ia lēsoni ʻo e uike ni. Ko e toetuʻu ʻa Kalaisi, ko e fakaʻilonga ia ʻo e anga fakaʻotua. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki ia he efiafi ni, ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu. Ko e anga fakaʻotua ko ia ʻa Kalaisi, ʻoku ne hanga ai ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu, ko e ʻAlo ia, ko e Mīsaia ia ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito. Faifekau, kae ʻumaʻā ʻEletā. Tuku pē muʻa ke fai ha lotu, fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau hiki hake ʻa e fakamālō ʻi heʻemau aʻusia e ngataʻanga ʻo e lēsoni ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻi heʻemau ngaahi tōnounou ʻo e fakakaukau, ʻikai ke mau lava makupusi ʻa e loloto ʻo e folofola. Ko e kau ako ngāue pē kimautolu. Fai tāpuekina ange tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e ʻEletā. Mau lotu ʻe Tamai koeʻuhi ko e kau fanongo ʻoku mau kau fakataha ʻi he ako e lēsoni ʻo e uike ko ē. Fai tāpuekina kinautolu. Kinautolu ʻe fanongo mai, tuku ke ʻaonga pē muʻa. Pea ke hanga ʻe he ʻAfiona, ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona, fakakakato ʻa e lēsoni ʻoku tonu, pea mo e loloto, mo e fakakaukau ʻoku tonu ke mau aʻusia ʻi he lēsoni ʻo e uike ko eni. Fai tāpuekina ange Tamai, toenga ʻemau ʻaʻanga kelesi ʻo e uike ko eni ke mau kau fakataha ai, pea ke langilangiʻia pē ʻAfiona ʻi he ngāue kuo mau lava, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō muʻa hoʻomou meʻa mai, ka ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e ʻEletā, ʻe fakamālō lahi ʻi he feilaulauʻi hoʻo taimi, ka ke kaungā kau fakataha mai mo kimautolu ʻi he ako folofola ʻo e uike fakakoloa ko eni. ʻOku ou lotu ē pea mo e fakaʻamu, naʻe hanga ʻe hono Laumālie ʻo fakamaama ʻeta fakakaukau, fakahinohino kitaua pea mo e tataki kuo fakahoko ʻe he tangataʻeiki faifekau pea mo e ʻEletā, ke hoko pē ʻene folofola ko hotau moʻuiʻanga ia. Hoko pē ʻene hoko mai ko e Mīsaia, ko ia ia hotau haoʻanga, pea ko ia ia hotau ʻamanakiʻanga ʻi he pilikimi ʻoku tau fai. Talamonū atu he toenga hoʻomou uike, pea mo e fakaafe, ke tau toe kaungā kau fakataha he uike kahaʻu ʻi hono ako.